Oh, nyama to chɛla dalla ni. No, so alala. N chaŋla Gbilabila. Gbilabila. Okay. It is under Tamale South. Okay. Ordinary Aduna constituency n bala. N po Naawuni zuɣu ni daa nyɛ paɣaba ni tooi ko shɛli. N chani puuni ni bi ti nyu. Naawuni zuɣu n daa kuhirimi. N mani ni nyini Naawuni zuɣu ti ku ti paɣaba ku saɣi zaŋli paɣi ti nɛma. Ka shɛba ban Under Tamale Metro. M po Naawuni zuɣu, mani ni nyini a paɣa ni m paɣa bi ku saɣi zaŋ lala kom maa m-paɣi ti nɛma because bɛ yi paɣi li ti ku tooi yɛli amaa ka paɣaba tooi li niŋ gaɣa ni n-chani puuni ni bɛ ti nyu. Ka n yɛli m mini ŋun chaŋ tiŋ maa ni maa, nyam paɣaba ŋɔ ni ʒi ko shɛli chani ni bɛ ti nyu puuni ka bɛ be under Tamale Metro. Bokati MP nim maa niŋda. Ok, eh, Bokati MP nim maa niŋda. Eh, ti nyɛ MP shɛba ka bi kpɛ parliament eh, di bi paai 4 years zuɣu and then ti mi ku tooi kali.